Asum tawna numit khara mani adumak haujenkre tamyathal khulsu karisu thudokpa akiya khangamadi tamlaba kari torakhiri amaromdana tolengi mayum nani tolengi mayum madu ngasidi hanagamna adumak mahok sagum nungaini laijiran noma nomgi lusi adusu mashado lumtharakli matamasida tolhangi mayumdagi masanupa samjayado tolen hoyi mayum tamnala ami ayuktani matamadusu samjai sumang adude lepi aduga tolen butanabagi tamak kauraklami makhoi imungdagi mama tharik tha adu thorakli ibungo nahak laklabadi kari leirabage kakhalo aside hekta phamula samjai shu adumak mamangi matamna laklabanina kanano karino haibado masak muna khangi tolen su mamana kauthorakpadagi thorakle tolena samjai kari leire hektamak hayo samjaina oja ai khoigi paabdasu hausikti masa phari ai suna hano jabu yumda hale haibado pauta abdagi lakhi tawbudi hektamak ngamdri ngasi hektamak laklibasini odoja oja da ai kari gumamde tanagi haiduna laklibani tolena hektamak hayuni karino ai khoigi ojabu masa pharabadi kayadi dungairi ai shu koithurakena khalamani adu handang marak halakpadagi saase inam nambagum tawbasida mapal thoktrabani samjaina aina laksari basioja hektamak khairagi ai khoi pabado hanagumna tawdri haujiki mahak ado kharab haraboideni adubu imagi mihana dugi matangna sinari basingadubu laman khumnabagi damak khonariban wahe siai samjayado thongalomdagi miga sangak prahaidena mamid ado kirup yengi aduga amuk makha tarai oja mamangi matamda ai khoi anina phajina putharamado makhoi aninani imabuta singnamak hat boiramni amadi ai khoi pabane thawai laukrabani ama khakta ngairi wafum masina tongana thamkhraga ain hausik laksari basioja ai khoi gi leng thosna miado ojana mukta kaukshan bidrabadi yadri ai khoi pabdasu mahana fana kaurabasu laining thosna miado yumda sango haiba yadri haidana aingon tamlari ojana sanbirabadi amok tangdi kaukshan biru laudo tolin su ngai hakti wakhala du khanjani aduga hari aisu ngasi hayeng mathang hangsisi asidi hetamak laklagi ngasi nungni asidi isasi kitang pothajaki aina saluriba khongset adasu lamsangi lango oibani khongna ngaktaga satbana isasi pop taba haibe oiribani phare adudi mahakshi yongna batawro samjaisu tolen hangsil laki hairabada harau horau adamak mayum dahankhri tolen di samjaina sathibaga wakhalda shumna khalli tasingnamak oja tolhana dubu mabuk sen olaba jala aidi thaji khidreda mahangna masha pharabadi makhoida sangdoise tanbu talleda aina oja oina khanjirabasu mak asi mabuk sel singdeni aingonda fatana bagi damak kayamusu tawriba phai adu voice tabadi yadabani masa sina phariba mahangna fatribaduga hanu thangaduda karibu kana gani haidana fataba thabaku panglibano wahai gi asi hai tolensu adumak imung tamna sankri amaromdana kamdauri makhoi khul thangnabada tomalgi mayumdani handak barang masa sina mang hanungaiti makhoi yumasiya koibada samin kaya fanglabada lairang adusu kaithal karambado hantak marakti kaithal kakidri masaga domak laiminarami masagi matawasida mahak adusu mamangi matamda masana fatabagya tawkhibaduna masada hanzilaklebani haibado khangjari adubu karidi upai lai khasiktuna khangi taseng namang mahakti mapamda satkrage haidana khallabani adu mahaki masanu pasi mathanda lairabadi khudong thiba soidana maki taragani khan sikhang khangdana adumak masanu pasibu senraga laisari marak marakta tomalado ngaya ki oiba wakhal mangbogumnasu amuk tawi karamnadi mangloi mahaki thawai mirilamadiya somda tolana sanaduna adumak lairibani asingma tanja ngairibani tanjabu fanglabadi mahaki sorasibu salagi khan tolanarusu nungti numit khudingi khonabadi leplamdi tauriba pummasi tomal masadi mahaki oja tolana oiramuni haibasi jingnaba fawi masanaga fakhibani handang marak tolana masa fakhibadagi mangonda amadi mahaki marup chaubna laikhidabasi masin maram oirangmani haiduna singnaduna lairi
masa samjaina mamagi mihana dugi matangda loinamak mapagi mafamna paudam lamlagani masini khanjariba masi pumna masi khanna tomalasu mahaki oja tolangi manakta nomata fauba hangludi satludi adomok iyum maduda mama masa ado laizari marak marakta lairang ado kaithel thoklaktabagi makhoi kaithel phambi mamanabi khara amari hangbadi adomak laammi adu mahaksu fana kaithel chaninglabsu masagi matawsida thadokpa yadana adomak laizarami ayoki matamasida tomaladudi mahaki gada laizari mamana sakhumna sak thongnabagi damak hotnarami masildasu tomalado mathong maram khangdabu hayamumuk sholi mathanda leiba matamdani sorol parol gumba akibu pakhatpa wahai nganglibasi mama leiranga leiba matamdadi taibong wakhal tana adumak wari fajena sanarami mama leirangdusu masagi hantak honglagliba matawasi singnabadi phawi adu masildam toina toina sholibasi karino haibadi menta adabana mahaki thoina khalu tawdi mahaki marup sauna laikhidabada wakhal nungaitaba oirangmani haibasi madi khanjerami mama lerang ado masana murum murum sonbagi makhol tarabada misingna singmi oibana masana handak marak tawrak libasida mahaksu masagi ka tamna sanga ami aduga ibungo tomal nangu kaidorage ne nasilda dumak murum murum solaga lairibadu po pharesi nahaki marup saubadudi matam loidana mapugi khuyada tin khrabani madugi damak karigino nahang nungsung nungjana duna lairibadu nasarusu ituk tuk thare Lausi imagani sakhomda lairusi hensang semaula imasu saga sim thongba loisilaklabani hensang thaganaba tawrasi wahai kya si hai mama leirang to amuk sakhum tamna sangkhri tomal se mama na hairabada mathanda laibado wakhal nungai je dikhan mama gi manak tamna sang ami matama sidani makhoi gi thonga ladomda makhoi laikai sigi saubi halladom sanga ami aduga ha leirang o leirang libro lairabadi amukta thoglau nase saubi halla in he lairang adusu sak adu yai tharam laga parap tholai ise saubi hal karibu lairabagi ise na lakthokna lakpati kakhalo mangola sida phamula saubi hallado sor asang mom honduk laga parap kakhalai mangolda thariba fidadu da phami aduga bima nang hantak kaithel karak tribasi thanadi koiri mahai aikhoi kaithel phami masin ngangnabadadi nasani pasi masangamdadana karaktabani hai aisu nakna lairabasu kaithel kabado oirabanina ngayakta fawba hangba lakpadi ngamdedo ngasi laklibasini ngasi di kaithel do leplabani nakhoida ju sakke haidana adugu sinatti haimau nupido handak marang ikoi duna doma angang unaragadabani madugi aisu kaithel si toina satrabani ngai khuni nahangna kaithel kadribado nasani padugu kari oina ngamdribano madu tangi hayudana lairangna haise khangdida isanu pasi mahok sagum natri khangdi mathannasu wakhal nungai tabagi maungda murum pungshonda soli mamang mahasu kaya nungai ti yum masida mathanda laibado nungai ti haidana tawribani amama naba sau haidana ama lairamadusu marai bak thibana aduma ikoi tuna nunga khri handak murakse yum masigi mapalangda tho haibasu yadi aduga masa sida karigumba laigi airapa laibugumna tawi madudani si aini sanu pase yum masida thadoklam satpa ngamdribasi masi khaktanida atai thudokpa masa bom tudana naba katina teda chaubi haldo ngahak wakhal tawi aduga oh phare adudi aduibi ma nangna sanu pa do maibra maibira ma yenganbana de pharoida khangdre maibi haibasima aikhogi khulla sida kaya haiba thoina laibana tedo aduibi ma aikhogi khulgi tolan haibra ahlama laibado madudaga de hangdabra lairangna ise madudaga hangula uya putego manu haibaduni phatkidraba ahalni isanu pana tawribasi mahaka khara pullubadagi tawriba soidan oirangani hantak marakse isanu paga mahaka hek punbani adudagi tawribra khangdi ise asigi wana ama oikri hanungaiba wari dum sadoksida aidi masigi khaluraga wakhal sinungai phum khangde saubi halna nangbu haujipu kaidoram libano aise sak ei tharambani hensangdi sanu pana semhauri hensangdo thonglaga imai sa hawwa hawtaba thida ayuko sigi sara nonglam lagi tawbani aise hoisu ngahak ta hoirabasu sanglabadi koithok pirau aikhoi khaktang tarak laibase nungai te daisi
สาวบีฮอลนะอดูไอ้ยมุกโกนละอากินังสูสักอดูลอยสิลุโรไอ้สุนีสักทงอดูนิยมเดเสเลยกะสักวงอาศิเดเทียงเลยไอ้เสเลยเสเลยอดูบีมานาสานุปาดูคารามุนียังสิลุโกมาคุยกิสให้เลงอาศิไลกายคุลสิดาปักขังโอยดูนไลบดีอามาตับอูดเรดาอาเสเลยเสเลยอาศิให้รำลักสาวบีฮัลลาดูปารับรับทงกาลมเดโทครีไลรังสูวักขลนงไอตนะยมุงตำนัสงอีมาสานิปาเนอันสังมาลีบดูลอยรำลีหากจิกติมาหักเนอันสังทงนับกิตมักขนรมีอามารมดนะกำดาวรีตอลฮันกีมายุมดันตอลฮันดูฮันดักมรักนุมิดังสิตัวมาลกิทวายมีเรลัสเซนับกิตมักขนนับดิเลียปนัตติอดูบุมามาสินะคอยเซนเซนร์กไลบามาดียุมาสิเดเฮตตมักไลท์ฮัจินบดูงามขิดาบดกีมาหักหากจิกอสิงมาตันจาดูง่ายดูนไลรามีฮันดักมรักมามาสาสิอดูมักท่านาดูนไลบสินะไอ้มาสานุปากิสวรสิทัดปังงามดับนิโกมาสาสิบุไอ้นขาดอบดีมาสิดีการีกิถอยน่าไอ้นขลุ่นมาสามาทันดาดูมักวักขลัยน่านารกสิจักรกดับนีพอดพวกคนนารบดีน้องมันตรกันน้องมาดีไอ้กินุปีอีเบียมฮัลลามันละดูช่วยดินคุมมังงำกันีอาชุมนามาสิลดูดูมรุมส่วนมากิกากิฟ้ามังอดูดาฟักอามาทารกไลริงไงสัมใจดูซูมตัวเล่นหัวยี่มายุมเดกิฮัลลีมาปากิกาตำนัสงอีอดูกาป้าบ้าไอ้โอจ้าตัวเล่นหัวเดทับกามาสัลลูบันป้าบันสติอยู่ยาตระบดูดาไอ้เฮตตมักสัลลูระบันอามายิบตัวเล่นนาดูฮาราอุกจับกิมาองดาอาฟิงอาไฟโอยนะอีบุงพานาดูพาเรดาไอ้ชูมาดูนักหากิขลัมมันีนังสัลเลบดูยามเนพารีอีป้านามังยมาตำดามังวนเดลังเซคิบกยามเลยระบันไอ้มาหากิมาฟัมเดลาเลหายดินหายเจริญนิ่งเลยบันพารีบังมาหาปุการามาตำดกะลาคันิกะหายรักปกินีนับไปดีมาหาปุง่ายบิดาอาวาบะหายบิดโอยดูอนทงนับพักระบังงังนี่ดูไอ้นวักขลังไปสักลูบดกีฟัดวักขลันเซยมสานขลูบดกีอดุพักระบังงังดูมังวนเดไอยังทีรุนีมาหหัวนับบิดกีนีไอ้กิสาบอมเหล่านัตูรกันนารบสิหากสิกังขลักลีบสิพารีบังนังสูการีโนนันเอานิปากตาวดบัทบักอดุตาวรุโลง่ายคนนี้บังอดูนามากิมิสิอดูกิมาตังดานาปานิปาสิดาดิการีมาตะขังลูกันนุกอยบังไลกายมียามามังสิดามาหากิมิฮุลาดูขังอีเดนะขังบุขังลาบดีตัวมากิมาสาดูหิงบกิวาไลตรีมาดูนตาวบยาบันติโกมาคอยนโลนตาวรำบันินะลามันสูโลนคุมบตาบันมาคอยเสียนมังอัมบรียังกีมาดูกิตามักนาการีมาตะขังลูรักนวักขังนุ่งไอตบตาวนุngasidagiสักวันนับกิลำบีดามังจิงทานสังสิลสีพัดตบวักลสีบุงอทัดกลสีโกนาปายสูหาวจิกตะดกิอันทารักลีมาสิปุ่มนมาอสีอิสานุปานาฮักกุมาพังจับดกินาปาดปาระโอยนทุกเลยนี่บุงออีปาวักขยามนุ่งไอรีสัมใจสูมาปานาให้รักลีบัวดูตาบดาโมโมโนอีอดูกาป้านาชุมนาวักขตารักสีมาสิบุงนุ่งไอบะอันนี้สูดรีพาริบ้าไอ้ชูการีโนยูมัสกิโตวยาบะทับอินขังสิงห์ดูดาวสิโลระกีไอ้โถเอป้าอาศัยให้ดูนับสัมใจชูโถครีหากสิกตีปุกเซลฟัดขิดระบาโตลหันนาดูมาหากิปุกเซลดูลูระบิสิงกุมนัลลูรักลีปุกเซลดูฟัดบักการีมาตะไลคิรีมามังยีมาตามนามังนาตาวขีบดูฮันดักมรักมาหากินุปีกิทวายมีเรียลสินะมังครามาตุมวักขลตารีมาหากินุปีเนหิงลิงไอดาตัวอินไฮรัมบะตัวอินเซรัมบะกายาดูนิ่งสิงนิ่งอัมดับกายาสุภาวจริงหากจิกติการีอุปายเลยหิงนี้มาตามดาไฮวิอินทราบนีนาศิระบะมาตามมาสิดานุ่งศิรบกิอามาดีนิ่งสิงโลบกิมาไฮดีอาวาบะขักตะโอยคิรามีมาหากิมาชาดูอาชมนันตามยาเทลคูลดานีฮันดักนุมิขรานีสิดาตามยาเทลคูลสีมามังยีมาตาวกุมยิงเนสิงเนไลบะคุงังอามาไฮบะดูโอรักลามีคุลละสิดานองมากังนะปาลีนายนามิโยกายามาอาหิงยาริกปดกีนุมิดังยีมาตามดามาดีตันจาสาวมาตามดาไปที่แกงเอาเลยนะเขาสับพงลักลำบดฮันตักอามุการีมาตะตาวคิรีคุณจามียามซูปักขันนรำบากีนรำมกยาซูพาคิรามีคุลักปีไทยมียามดีคุณจาขระอามกาตานาบยาบาวาสุกยามาตานารีฮันตักกุดงทีบามาตาระบดีมีฮัดมีปลทกระบดีมีฮัดลิบามิสักอดสวยดนมักขังนับกิตามักปาลีนายนลิกลิบามีโอสิงดาสูเจ็กเซนทารังกายามาสูไฮเจรามีมารามาสินามาคอยสูนุมิตขรานียสิดาการิสุถอยดอกปาตาวรักตราบสิดา
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯧ ꯄꯪꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖ ꯉꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯂꯤꯌꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯐꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯇꯟꯖ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯪꯆꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯔꯦꯡ ꯂꯪꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯅꯕꯒꯤ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯔꯦꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯡꯉꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯤꯡꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯒ ꯏꯄꯨꯟ ꯄꯨꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯡꯉꯝꯗ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯆꯪꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯔꯦꯡꯗ ꯂꯪ ꯅꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯇꯔꯦꯡꯗ ꯂꯪꯒ ꯅꯥꯏꯅꯍꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯨ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯐꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯂꯪ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯥꯜ ꯃꯆꯨꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯩ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯁꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯗ ꯏꯇꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅꯕ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪ ꯅꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯀꯌా ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯔꯦꯡꯗ ꯂꯪ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯁꯤꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤꯗꯤ ꯁꯨꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯦꯔꯥ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒ ꯂꯥꯡꯉꯝꯒꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯁꯨ ꯂꯥꯡꯉꯝꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯀꯜꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯉꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯁꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯩꯇꯥꯎ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯪꯉꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯕꯒꯨꯝ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ngasi nongalakpadagi thaba ingkhang amatasu masadu hainingna pangthokpu udi simla adusu masa apikwaduga chak ensang loisinabagidamak hotnarami simlana atabro tabirabro ayarabadi sakhomda amukta sangbirao ngasidi saksu yamna thengli sak chabu matam oidi oirabani angangsi amukta laukthokpirula karong adu hainingdaboi parap sangai aduga masanupi apikpi adu mamagi manaktagi lauthorakli paksang tharaga mapa masado phaminaraga leirami masanupi apikpi aduna mapagi matawadu yenglaga ashumna hai ipa karino ngasidi ipa se nungsung nungjanaraga adumak lei kari tawrabagi ipa karong adu sor sang hondoklaga aisa thoibi karisu tawdeda nang ni sakto bukyam watli bagini angang si su saklamamani
ngasi saksu yamna thiengli simla su hobe hobe tawduna sak adusu sinasin losilli sak thina bagi damak tawrukli haujidi makhoi ahum madom sak thidoklaga sak saminarami karonga masanu pia pikpi duga sak saminari mamana tongana sari mapuroiban ngasi tawriba sak sarasu khoijengna sadabagi mawong asi ubada simla adusu singnapa mapui mapuroiba buyeng asumna hangser'i tabro kari tawbirabagi ngasidi sadu inung nungaitabagum oina uida hektamak haibiyo karongna sakpudi sariyado ai hektamak hairagi ngasige nongalamdagi mangado madum manglubadagi isasi ipat pathaduna adumak tawruka lairibasini khangdi khullasi mahausaga iman manadaba thaudok amadi ikoi kuidna laklagani maikai maikai khudingdagi la shumngai mi shumngai ingna singna laijaba khullasi kalak yang thiba kayam su lakadori madu khaknati khwaidi maru oibadi sagol thauba makok yaudaba layado ngasidagi mahanga saphonglakadaba numit ado aigi manglan chaduda sapsana tharami madugini aina nungsa thiribasi asi hairaga sor sangna fondoklami masanupi apipidudi mama pana sanriba wari ado men tajaba nati magi thokpa sak ado sakhom sauna huptuna dumak sari simla ado sak saramado sap lepi mapuroi bada ngakni yengi aduga adudi mataw kurama tawdribano ai hakti ikoi koidana saphonglakani haidana mamangi matamna nahakna haikhibado madudagi ngasi phauba saphonglaktabasida karimada tawroira haidana lairobani adudi kari section thawrong paikhatsigi amukta haibiyo karong adusu matha saba haibado oirami mahangna amuk haibi aina mayong yabadi asuk matik mayai kallaba Yaitamba dugadi ngamba haunadi karino aina tawgadabasi khulakpigi mawong matawsida aina amuk mangonda haibado madumakti ai nungaitri mahaksu handak marak khulasida noma kangna misi mina thokibado madu mayamaduna maram oi khulasibu thadokna setlagi atoba mafam umada loi thabiro haidina tatna haikibado maduna maram oi masigi matangda ai mangonda wa tanagadabdusu tanaba ngamdna lairibasini khangri mamangi matamda aina sangyeng tawkhiba layaduna mai paklamata rabadi sagol thaw makok yaudaba Yaitambasi saphonglaklabasu aina taraina laksaba ngamgadabani adubu haujikti mahaksu ngamna khong thangdokri aigi famdagi mahakna aigi isagi mafamda nathaira khiba layadubu aina maru phongna mangan khibadagi matik mayai lairaba aina sangyeng tawriba layado aingodagi ngamna mamai laithokna chatkri hausik amuk kauba yarroi masipon maksi nahangna seksindabadagi thokliba ngaktaniko asi haidana karong ado ningamda thamoi ado kutumna suzai simlana pharesi haukrabadi haukri nongdambana madumna thu haidana tamlamana tawribani aduba haujikti khulasida sagol thauba layado saphonglaklanani hairibasi masibu kamdodoribano aidi khanbada matha sareda karongna soidrabani aina hairibasi maikai mari sungdai nipalda harau kumhain nilab matam khulasida awana taraktrab matam ngasidagi matam kharagi matung miyoi khudingmuki masada awa saina kaungna khra matung mahau sagum khulasi khuling sairangduna awana koglage hinglam matam maduda khangaudana sagol thawbulai Yaitambado saphonglaklegani soidraba mapu magi kholauni masipum namak aige nongalamdagi manglan sada hairam labani gaunu nupi aina hairibasini masima khanmana isu ngasai ayuk yenda anganbadagi isa si haindana adumak tuphak tuphai sansan tuktharaga lairibasini ai karino ai kari tawgadabanu khangri thawai thabana pharagadra khulasi thadoklam atu maikaida satkadabasu haujikti khurau paraudana adumak lairari karino ai khoina tawgadabase wai kya si hai karong ado wakhallamada thaikibagum mapita na kapsarai thangnam mikopta mapi taribadu taithoi aduga phari aisu wakhallasini na tab ngamdri nupi nang saktu saru
Angang macha sisu chak hauna sarambadagi ai khoyani yori asida amuk thawa yauna tasin bahorukli ai bima isa thoibi nang khu saga du puk thana saruko ai pai khoina wari sanari basidi nahak munna taruganu saru ai pa su sak thokli ipa hawa lage ko asi haram laga karong adu parap hagut laga makut hamtuk laga thokri badisu atai daga sangmanati kada sanglaga adu mak phamung aduda longkhrak longna wakhal mon khannu leizari simla dasu mapuroi bagi ngasi mawng asida masadu ipa pakhatli kariguma sagol thau laya sina soidana maki sapung laglagani haidana mahaki mapuroi bada mangtak oina pirambasida karino mahangna tawgadabasi upai leitana leizari matam so housing khibana hogjikti nungkhil numidang oiram pung ahungwa tarakpa matam mado yoksilaklammi matam asi phauba maliyagi mayumda larngamamadi maki marup ani aduga nungai wari kaya su sanari mazaru dinge haki matung mayumda satkri ngehak lairaga laki hairam laga satkibani hauzik phaudi mazaru do lakri langkhara lawrugi haidina satkibani larngamna maliyabu yem asumna nungsina haijarai maliya matamdi phana kuiri ai khoine lakasi ayoki matamdagi sak tokpaga lakhibani adubu nungsi kada nungsi wari sabasidi matamga haukiba khangauba zatna teda adu phari aisu salagi pabaga imagana ai khoiba thiram lagani salagi ko ngai khoni mazaru di thongala domda sangbu sangaini ai karigum mahairam gi tawbani mahaki marup ani adusu salam daigi thongalomda thoaga dumak ngairaga laikri salam daigi matama sida sabi sanau ani adu pungen paumina jari mazaru adu sangakli mazaru na larngam halage hairi bro phanadi koirabani nakhoine lairibasi larngam na adu budi nungsi mahaki mongba sangkaya sida laklaga nungsi wari sabani kaino nangsu hayengwai khangakini da adugide nangisu matam lakhini maliyana ika yamna khangde haibani yare ado nangna haidogdo hairo nangi marup ani se thongal de koisi salaga leiri mayumda haninglamani thari ado hayengdi mahok sagumna khoyani su ising sokpa thoroklo ai khoi kholgi pukri mapal de ngai dunu leiramgi nungai ba wari sasi kholgi pukri mapal de unabado ai di yamna pahamani maliyana thari thuglaki ita hayeng thosi ko mazaruna hoi thosi ta karongna adu phari ai salagi ko asi hayam laga karong adisu thongal tamna thokri mahakna satkibado maliyadi mitkoptani yengdunu leija hawi mazaruna ita laina yamne henjali laose mamsin kibana hanba tari langse khara nai haurasi ima lakri phauba idea dumak na khoidi leiradabani ko ima na halaktrabasu ai khoyani lekthoksi ibung dasu hairam labani ima babadusu ngasi halak horabani karimata khalluragan ita mamsu mamsi laklagani tarenga langasi imungda pusilasi mayai kada oina langnai rosi asi hairaga makhoi aniado tareng langama dilang sagadu pusan mayai kada langnai ba hau khirami